Na promé lugá, protokòl ya sirbi. Laga mi yama tur presente akinan danki pa bin kompartí awe ku nos na apertura di e siman di Kaha di Òrgel aki. Dikon esaki? Pasobra durante último añanan tòg e Kaha di Òrgel laga nos bisa tabata manera pèrdí i hopi di nos hubentut no konos'el. Pero awe nochi nos por mira tambe kuantu hóben ta presente, anto esei ta sumamente importante, pasobra e Kaha di Òrgel aki, aunke no originá serka nos, komo yu Kòrsounan ingenioso ku nos ta semper, nos a duna e Kaha di Òrgel su tous. Den siglo diesnuebe, en bèrdat, Kaha di Òrgel a wòrdu importá for di Europa. I akinanan tambe el a yega manera señora a splika awor e via di Venezuela. Pero akinanan nos a siña kon pa traha e kaiorgel i nos ta tin profeshonalnan i nos tin te ainda ku a wòrdu di train ku ta pasando den mas training na e museo di Ka di Òrgel pa sigui traha kanan pa asina e kustumber aki no bai pèrdí. Nos a sa kon pa klaba pa tambe tin e muzik ku e mester produsí. Tur eseinan nos hasi na Kòrsou i pa kaba di dun'é e sous dushi nos a buta su wiri huntu kuné tambe ku ta hasiel e zona asina bunita. I den baile tambe nos a siña i nos ta dominá e arte pa baila un ka di òrgel. Asina ta ku aunke su e no originá serka nos, nos a dun'el hopi ingrediente ku awe ta hasiel e grandi, ku awe e turistanan ku ta akinan ku ta bishitá e museo di Kai Òrgel, pero tambe ku ta mira kaminda Kai Òrgel ta toka, ta duna nos un krédito pasobra nos hendenan hasi un gran trabou. I awor ta na nos pa mantené esaki. I ta p'esei kada aña di nobo nos ta purba di inová e selebrashon aki den siman di Ka di Òrgel pa asina mas i mas hende ta interesá i nos por sigui tin un produkto kaminda nos hóbennan tambe ta sigui desaroy'el. E siman aki nos a prepará diferente aktividat pa asina e siman por ta eksitoso, pero manera mi a bisa for dje promé dia ku mi a asumí e funshon aki, e historianan aki mester bai skol. I ta p'esei den e siman aki tambe lo nos ta na diferente skolnan pa asina laga e hóbennan sera konosí ku nos kaha di òrgel. Mi ta gradisido na tur. Ku a duna nan man no solamente pa e siman aki so ta eksitoso, pero pa kada òrgel keda da bida i pa nos pueblo di Kòrsou por ta orguyoso ku nos por a yuda desaroyá e produkto aki i a bele te kaminda e ta. Mi ta spera ku awenochi bo san tin un anochi plesantero i esunnan ku por, si no ta kibuká, Henter e programa di siman ta riba nos página di Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Bo tambe por join e otro aktividatnan pasobra mas nos ta huntu, mas balor nos ta duna na nos kai òrgel. Danki i disfrutá dje anochi!